Dagito itintay panutin itintayo panagdayaw iti Diyos. Tadigiti kabsat iso ti napapateg akay papanan digiti sorsora iti Diyos ngadda iti linaon ti lokot ti pagbasaan. Tara ito ni Isaiah sidi iso ti maysa adalan idi ngayon tayo suroten kas kadagiti daddumay di analinteg anagdayaw iti Diyos. Tadigiti kabsat iti napateg itintayo panang sukimat kadagiti adda anay surat iti nauneg narabaw nalawa ken iti kangato iso digitoy no kasano iti naibagbaga. Iti padangutob tayo iso itintayo utuben digiti nasaya abanbanag akay papanan digitoy sorsorat gapo iti pamati ken gapo iti panunot nagturong iti Diyos. Tadigitoy iso ti napapateg itintayo panangisalakan iti kararwa tayo. Hanmet nga daytoy gapo ti linaon ti Biblia. Hanmet nga iti panangisalakan ikilasag tayo laeng. No diket matay tayo metlaeng amin a tao nga intayo isobli iti binulod tayo a biag. Ket ti parang biag iso iti kararwa nagturong iti Diyos. Digitoy takinuna nga iti Isaias 14:14 nga kinunana agpangatuak iti rabaw iti kangatuan kadagitol ulep ipadpad kunto iti bagi iti kangatuan. Dayta iti pamati di ni Isaias ngagturong iti Diyos gapo iti kararwana tayjay agururay iti pagnaedan iti biag ngagnanayon. Saan ket kaditoy alubong iti pakapasama kanna no diket ditoy iti pakapidlian tayo no kasano iti tayo panagaramit kadagiti saya abanbanag ngayon na ibagbaga. So digiti kabsat panuten tayo kadi kabsat ta digiti dadduma gapo iti religion inaramid da pagsapulan digita iti kay papanan na ngay suda ket addadalaeng nga itinamay ngem kinapudno na kabsat gapo iti panangisalakan iti bukod tayo kararwa iso adda tayo ta nagsukimat mangsapol ken mangpili kadagiti adda nga umiso akay papanan na. Tadda tayo met ditoy nga rod nga mangpili mangammo mga ramid kadagiti nasaya abanbanag. So nga diti kabsat napapateg digitoy ngayon tayo panagsukimat gapo iti adda kadagiti panpanong tayo iti Diyos. So digita kabsat ngay paunay-unay ko kabsat ken ipapaabot ko gapo ti Facebook ken gapo iti YouTube tapno mawatan nyo kadagiti kay papanan na iti linaon iti Biblia ket agyaman nakakabsat iti Diyos Ama ama nakabalin sa amin. Amen.